Herkese merhaba. Bugün bana en çok sorulan sorulardan biriyle karşı karşıyayım. Herkes tek maaşa güvenme, mutlaka ek iş yap, pasif gelir getir, biz bunları nasıl yapacağız diye bana soruyorlar. Şimdi şöyle, ek iş yapmak biraz sizin gözleminize kalmış bir şey. Öncelikle kendi becerilerinizi bir yana yazın, yanına da hobilerinizi yazın ve bunların ikisini şöyle bir kıyaslayın istiyorum. Onları bir arada tutarak neler yapabilirsiniz? Bununla ilgili çeşitli araştırmalar yapın. Bakın sistemde insanlar bu iki tane beceriyi ve hobiyi yan yana getirerek daha önce neler yapmışlar, neler başarmışlar. Size en yakın gelen iş örneklerini güzelce not alın. Ondan sonra içlerinden hangileri olabilir konusunda çeşitli araştırmalar yapmanızı öneriyorum. Az sonra size 3 tane temel prensip önereceğim. Bu prensiplerle beraber sadece ek işinizi nasıl geliştirebilirsiniz, kendiniz bu konuda nasıl farklılık yaratabilirsiniz değil, aynı anda sizi, hayata bakışınızı, hayatı algılayış biçiminizi hepsini derinden değiştirecek 3 tavsiyeyle geliyorum. Daha önce konuştuğumuz gibi ek iş içinde, pasif gelir içinde aslında ihtiyacınız olan şey para değil, bir fikir. Öncelikle bu fikrin neler olabileceği konusunda açın kağıdı, kalemi ve kendinize notlar çıkarın. Sonra bunların içerisinden sizi besleyen, sizin tutkun olabileceğiniz tipte, aynı zamanda da becerilerinizden beslenenleri içinden önceliklendirerek seçin. Sonra bunu önünüze alın ve birinci aşamaya gelin. İlk aşama, işler nasıl işliyor? Bir şeyi en iyi yapmanın ilk adımı öğrenmektir. O fikrinizle ilgili işlerin nasıl işlediğini araştırmak üzere fikrinizi ayrı bir kağıda yazın. Onun hakkında birçok soru üretin. O soruların cevaplarını araştırın. Sistemde bu düşündüğünüz iş akışı nasıl işliyor? Bu sistemin içinde büyük şirketler var mı? Bu şirketler bu sistemi nasıl oturtmuşlar? Ya da sizin gibi bunu ek iş olarak yapmış daha önce insanlar var mı? Onlarla yazışın, onlara sorular sorun. Sonra internete girin. Çeşit bununla ilgili videolar vardır. Onları izleyin, notlar alın. Ama dediğim gibi beyninizi dosya dolabı olarak kullanmayın Allah aşkına. Mutlaka bir oyun defteriniz olsun. O deftere bu yapacağınız planı tek tek yazın. O soruları tek tek orada sorun. O cevapları yanına notlar alın. Kendinize bir veri tabanı oluşturun. O işle alakalı bir veri tabanınız olsun. Ve iş planınıza en önemli noktaların detaylarını yazarak bu fikrin ilk adımını atın, fikri öğrenin. Defterinize yazın diyorum ki çünkü fikri uygulamaya koyabilin. Çünkü siz bu defterinize yazdığınız zaman devamlı üzerinden geçeceksiniz. Her geçtiğinizde o fikir köklenecek, dallanacak, budaklanacak ve ileri aşamada size meyve olarak banka hesaplarınızda karşılığını verecek. O yüzden de bıkmadan, usanmadan fikriniz konusunda tekrar üzerinden geçin. Fikirlerinizi bu defterinize tuttuğunuz anda her aşamalarında siz de defterinizle beraber bu aşamalara şahit olacaksınız. Bu aşamalar hayatınızı, tutumunuzu, yaşamla ilgili algılarınızı, çevrede baktığınızda o işi görebilmenizi, algıdaki seçiciliğinizi, her şeyinizi değiştirecek. Yeter ki o fikri yazın ve uygulamaya koymaya başlayın diyorum. Şimdi fikir konusunda ne aşamadayız? Önce fikri bulduk. Sonra onun nasıl işlediğini öğrendik. Sonra onu defterimize yazdık, uygulamaya başladık ve şimdi sıra onun nasıl değiştiğini öğrenmeye geliyor. Çok sevdiğim bir özdeyiş var. Neyin başarılı olmasını istiyorsanız onun üzerine çalışın. Eğer işinizin başarılı olmasını istiyorsanız işinizin üzerine çalışacaksınız. Mutluluğunuzun artmasını istiyorsanız mutluluk üzerine çalışacaksınız. Başarılı olmak istiyorsanız başarı üzerine çalışacaksınız. Yani yapacağımız iş şu an bu yeni ek işimizin, bu fikrimizin üzerine çalışmak ve nelerin değiştiğini kendi gözünüzle şahit olmak. Hezeyanlarla bütün bir ömrünü geçirir. Hayatı suçlar, şanssızlığını suçlar, hayatta her işinin yolunda gitmediğine dair serzenişlerde bulunur. Oysa hayat böyle idam ettirilmez. Çünkü bu işe yarayan bir yöntem değildir.
ekonomimizi, sosyal hayatımızı, fiziken ve ruhsal, bedensel bütünlüğümüzü sağlayabilmemiz için kendi hayatımızı değiştirecek şeyler üstünde çalışmak zorundayız. Gerçekten mi? Hayatta bulduğunuz her şeyi hayata geçiremeyebilirsiniz. Bunu çok iyi anlarım. Ama hayata geçirebilecek şeyler bulmak temel göreviniz. Düşünsenize, hayatınızın sonuna geldiğinizde hayatta isteklerinizin sadece %10'una ya da daha azına ulaşmış olsanız, kalan %90'ın hiç gerçekleşmediğini düşünseniz sizin için nasıl bir his olur? Daha önce de söyledim. Eksik olan fırsat eksikliği ya da para eksikliği değil arkadaşlar, fikir eksikliği. Bu fikri araştıracağız. Bu fikri bulmak için uğraşacağız. O yüzden de fikirlere not alıyoruz. Öncelikle nasıl işlediklerini görüyoruz. Sonra o fikirleri deftere yazıp uygulamaya geçiyoruz. Teker teker üstlerinden geçiyoruz. Ve buradaki değişim aşamalarını, her değişim aşamasını not ediyoruz. Ve burada yaptığımız en önemli şey var. Çocuksu duygularımızı işin içine koyuyoruz. Bir nedir? Merak. Çocuklar bir şey merak ettiğinde ne yapar? Deliler gibi sizi bıktırana kadar soru sorar. Aynı şey yapacağınız iş için de geçerli. Çocuksu merakınızı elinize alın ve o işle alakalı sorulabilecek tüm soruları sorun, onları listeleyin ve onların cevaplarını arayın. Bunları yaparken oflayıp pufluyorsanız o işi bırakın arkadaşlar. Çünkü yapacağınız ek iş sizin heyecanınızı uyandırmalı. İçinde sizin becerileriniz olmalı ama aynı zamanda tutkularınız, yetenekleriniz, istekleriniz ve hobilerinizi de barındırmalı. Yani yapacağınız iş size her öğrendiğiniz şey kendi iç dünyanızda size heyecan olarak geri dönmeli. Merakınız ve heyecanınızın yanında sizi o işe inandırmalı arkadaşlar. Çünkü eğer duygu olarak iyi duygularla devam etmezseniz o işe inanamazsınız. İnanmadığınız bir işte hiçbir zaman başarılı olmaz. Ve sonrası mı? Yani yapmanız gereken her şeyi yaptınız mı? En sonunda ilahi sisteme güvenmek. Bu aynı şuna benziyor. Yeni doğan bir çocuk ne yapıyor? Gözü kapalı bir şekilde olacaklardan habersiz evren ona ne verirse onu alıyor. Bizim de yapacağımız bu. 9 ay annemizin karnında gelişimimizi tamamladıktan sonra artık evrenimize güvenmek zorundayız. Artık daha sonrası ilahi sistemin bize getirdikleriyle sınırlı. Şimdi gelelim temel ikinci aşamaya. İşi direkt olarak uygulamaya koymak. Artık örneklem yok, artık araştırma yok. Birinci aşamada hepsini tamamladık. Şu an aksiyon alıyoruz. İlk aksiyonlarımız küçük küçüktü. Nasıl işlediğini öğrenmek içindi. Şimdiki aksiyonlarımız abartılı. Biz buna kocaman aksiyonlar diyoruz. Eğer bir kişi bir işe giriyorsa ve şunu diyorsa, bir başlayalım bakalım görürüz. Bir başlayalım, kendime bir ay süre verdim, ona göre karar vereceğim. O işe hiç başlamayın. Bir işe koyulun, aksiyonlarınızı devasa şekilde alın. Yani günde 10 kişi aramanız gerekiyorsa onu 100'e çıkarın. O işle alakalı tanıtımınızı yapmanız için 10 telefon görüşmesi gerekiyorsa bunu 50'ye çıkarın. Yani 6 aylık bir plan yapın. Biz buna oyun planı diyoruz. O planı olabildiğince agresif sayılarla büyütün. Oyun planınıza bakın. Eğer sayılar agresif şekilde büyük değilse hemen oyun planınızı değiştirin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kafanızda hiçbir şeyi düşünmeyin. Her şeyi kağıda dökün. Bütün planlarınız kağıtta olsun. Kafanızda işletmeyin, kağıt üstünde işletin. Kağıt üstünde şirketinizi, işletmenizi, girişiminizi, ek işinizi adım kurun arkadaşlar. Bu tarz programlar, planlar yapan arkadaşlarım karşıma geçip bana anlatmaya başladığında tek bir şey derim. Durun, bana planınızı gösterin. 6 ay içerisinde bu işle alakalı eylem planlarınız neler? Somut olarak ne maddeler yazdınız, onların ne alt maddeleri var? Neler işledi, neler değişti, sonuçta neler oldu? Oyun planınızda ne güncellemeleriniz oldu? 6 ay içerisinde neler olacağı konusunda bana somut adımları anlatmayın, gösterin derim. Ve dediğim gibi bu aşamada en sevdiğim kelime harekete geçmek, aksiyon olmak,
Ama asla küçük aksiyonlar değil, asla sınırlı zamanlarda sınırlı insanlar değil, kocaman aksiyonlar almak. Eğer kapı kapı gezecekseniz bir kapı değil 10 kapı. Telefonla konuşacaksanız 10 kişi değil 100 kişi. Mail atacaksanız 100 kişi değil 1000 kişi. Bir müşteri görüşmesi yapacaksanız 10 kişi değil 50 kişi, 100 kişi gibi kendi bulunduğunuz potansiyelinizi maksimum seviyeye çıkaracak kadar büyük aksiyonlar alın. Evet, bir işi öğrenmek çok iyidir ama asıl öğrenim mutlaka yolda olur. O yüzden de 1000 tane aksiyon almadan işinizi asla ertelemeyin, devam edin. Çünkü aksiyon almazsanız çok bilgili birer az kazanan olursunuz arkadaşlar. Ve işinizin 3. aşamasına geldiniz. Artık işinizi çok iyi biliyorsunuz. İşinizle alakalı eylem planlarınız var ve bunlar uygulanıyor. Bunların sonucunda işinizin tam olarak size ne getirip ne götüreceğini çok iyi öğrendiniz. Sadece 3. de size önerim dikkatli olmanız. Öncelikle dikkatin bazı seviyeleri var. Bunlardan birincisi, sistemi alt etmeye çalışmayın. Sistemlerin nasıl işlediğini öğrenin. Bu konuda çalışın. Ancak bunu yenmeye çalışmayın. İnsanlar olacak işleri eğmek, bükmek ve kısa yoldan ona ulaşmak için hep kısa yolların peşinden koşarlar. Basit cevapların peşine düşmeyin. Ben artık sistemi anladım, bununla bu kadar uğraşmama gerek yok. Ben şu yoldan gidersem bu sonuca daha hızlı varırım yoluna girmeyin arkadaşlar. Çünkü sistemi alt etmeye çalışırsanız o sistem bir şekilde sizi ele geçirir ve basit ve ucuz bir hayatınız olmaya başlar. Sistemi öğrenin, sistemin kurallarına tam tamına vakıf olun ve sistemi olabilecek en iyi şekilde geliştirerek kendi lehinize çalışacak hale getirin. Bu durumda beklediğinizden daha uzun zaman alabilecek başarı ama emin olun ki kök salmış bir şekilde olacak ve bu ağaç büyük rüzgarlara, tufanlara karşı dirençli olacak. O yüzden de asla bu konuda pazarlık yapmayın. Sistemin kısa yollarını öğrenseniz de uygulamayın. Olabildiğince işin doğru yolundan, doğru şeklinden gitmeye çalışın ki kökleri sağlam bir işiniz olsun. Bu sürede size söyleyebileceğim lütfen çabuk öğrenen biri olun. Aynı hataları defalarca tekrarlamayın. Bunun için mutlaka defterinizi kullanın. Ya aksiyon aldığınız defterde değişimleri görün, orada yaptığınız hataları not edin, bir daha onun yerine neler yapmanız gerektiğini kendinize öğretin. Aynı yerde, aynı şekilde aynı hatalara düşmekten vazgeçin diyorum. Ve yanınızda da aynı hataları tekrarlayan birileri varsa yanınızdan onları olabildiğince uzaklaştırmanızda fayda var. Çünkü siz de aynı hatalara doğru çekebilirler. Ve 3. nokta ise inatçı olmayın. Eğer 20 yıl bir şeyi uygulamışsınız ve onun sonunda başarılı olduysanız ama 21. yıl hala onun geçerliliği yoksa onun geçerli olmadığını kabul edin diyorum. Eğer sonunda daha iyi bir değişim elde edeceksiniz, bunu görüyorsanız ben sizin yerinizde olsam asla değişime hayır demem. Daha iyi bir yol gördüğünüzde mutlaka bunun peşinden gidin arkadaşlar. Yani toparlamak gerekirse bence insanoğlu tutkuyla severek başarılı olabileceği şeylerin üzerinde kafasını yorarsa, bunun üzerinde aksiyonlar alırsa, kocaman aksiyonlar alırsa ve bununla alakalı nasıl değiştiğini görerek bazı belirli dikkat seviyelerini oturtursa tutkunu olduğu şeyi başarmamasına imkan yoktur. İnsanoğlu genelde gününü kurtaracak heveslerin peşinden koşar. Bu açıdan bakıldığında tutkun olduğunuz şeyi yapmaya çalışmak gerçekten zor bir seçimdir. Ama nihayetinde bu dünyaya bir kere geldiniz ve içinize doğan şey, içinizin istediği şey asla bir rastlantı olamaz. Evrensel bir rastlantı hiç olamaz. Mutlaka buna kulak vermenizi öneririm. Sonrasında pişman olurum korkusu yerine en azından şansımı denemiş olurum şeklinde hareket ederseniz ve rasyonel doğru bir planlamayla bu işin olmazsa olmazlarını yerine getirerek devam ettirirseniz mutlaka eninde sonunda istediğiniz o başarıya ve o zenginlik seviyesine varacaksınızdır. Bundan hiç şüpheniz olmasın.